Guys, ada penampakan, guys. Wih. Raya. Orang lagi ikutan dulu. Ya. Ini buat kongkong siapa kek yang mau lakuin? Siapa gue tengokin. Ngomongin.